Nobert Mao ebyabigamba obuyabanagambaho n'abanyamakuru aha kitebe kikuru ekya office za DP ekiri kushangwa omuli Balintuma Nankulabe aho yagamba aha nkoragana eri hagati y'ekibiina ekya DP ahamwe na NRM ari kugira ngu nibetegerezingana kurungi tubalansinga eryato n'akalulu ka speaker newe n'akawedde oba balonze batya n'ensonga y'okubalansinga eryato ejja kusigalawo era mu kalulu akaddako eyo y'ensonga egenda okubeera ku mmeeza. Mao nagira ngu okwenda entebe ey'obwa speaker washemereire kutunga obushagiki obw'ihanga lyona ari kugira ngu Uganda kogere ngu nibo bani baza kuteera karuru yanaza kukasingira ahiguru. Eggwanga lyonna liwagidde ekiteeso kyange kino era bambagamba nti singa Abannayuganda bonna balonda speaker bandingiiridde obululu. N'olwekyo kyeri abalina majority mu parliament okulaga wajje bagwa oba balina Abannayuganda oba bali bokka. Oguyayonjera yagira ngu okwikirizingana okora n'abekibiina ekya NRM ahamwe n'okutaaha omu government n'ekyo kureeberaho aha bibiina ebindi ebiri kuhakanisa government. Lwe nayingira mu government ya President Museveni olugyo olwanyingiza naluleka luggule kyoba olaba nti bangi kati batandise okuyingirayo. Juzi twali tuli awo nga zireese ensibambi. Ogu yarabura abantu abari ku mutunga akakumu na mnonga abo abasya abatayiro mu kibiina ekya NRM okwetantara okutaaha omu mukago ogu NRM yakoze na DP ari kugira ngu hiine ebintu ebibikirizingineho. DP ne NRM tuvudde wala era n'abantu abasinga okufa mu lutalo olwaleeta President Museveni baali ba DP. N'olwekyo enjogera eyo egamba nti okulonda Mao nga speaker NRM ejja kuba yeetuze, ekyo kitegeeza nti tebamanyi byafaayo bya Uganda era tebamanyi Uganda gyeraga. Ari kugamba ahashonga ey'okuta sente omu karuru Mao yagira ngu okwesimba aha bwa speaker tikiri aha sente ngu biitu n'ahabwa oburungi obw'ihanga. Nze nga Nobert Mao bangamba nti oyina sente zigenda okufuna obululu. Kana akalulu tekajja kwesigama ku sente, kajja kwesigama ku mulamwa. Era n'abatuvuganya tumaze okubawangula mu mwoyo, tusigaza kubawangula kati mu mubiri. Mao yagaruka yagira unenda kwandikira President Museveni ogaruka kumwijusya ebintu ebibikirizingineho oba bintu baza kukoragana na government. Amakuru aga gashakwa Ivan Nyesiga aha wa Tayari West.